سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Kita mulailah, ya. Jadi, sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin karangan Syekh Abdus Samad Palembani, kita niatkan, kita baca dahulu sebelum itu Astaghfirullahaladzim tiga kali dengan niat mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Dan yang kedua, mudah-mudahan keluarga kita jua selamat, terkhusus orang tuha kita, dan jua jiran tetangga kita, dan jua seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan seberataan itu selamat. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang kita baca, mudahan kita berataan husnul khatimah. Mudah-mudahan seberataan. Kita mulailah, ya, kita mulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. أظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan demikian lagi mengerjakan taat atau mengerjakan nang disuruh, yang diperintah dari Allah dengan segala anggota, dengan semua anggota, itu dinamakan taslim. Itulah dia. Nah, jadi sedikit ini malam kita membaca kitab Siyarus Salikin, membahas tentang Islam dan iman, membahas pengertian itu. Nah, mudah-mudahan kita kalau sudah paham, sudah mengerti tentang pengertian Islam dan iman, mudah-mudahan kita bisa melaksanakan sesuai dengan apa nang ada di dalam kitab. Ujar kitab, ujar guru bahari, bahasanya al-iman. Iman itu letaknya, andaknya di dalam hati. Nah, itu jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Jadi, cara kita handak memperbuat, handak beramal dengan amal iman, kita anukan ai, kita letakakan itu di hati kita. Nah, sebagai contohnya, sebagai ibaratnya nang kaya itu masalah iman. Nah, adapun masalah Islam, itu di semua anggota, nah, termasuk pun jua hati. Nah, hati jua, lidah jua, dan semua anggota jua. Jadi, amun sudah semuanya anggota itu masuk di dalam Islam. Maka di sini semalam dikisah bahwa apabila Islam, Islam itu semua tempat, bukan hanya di hati, bukan hanya di lidah, dan bukan hanya di anggota nang kelihatan ni aja, kada. Jadi barataan. Hati jua, lidah jua, anggota jua. Anggota nang zahir lah, pian, anggota nang kelihatan kaya tangan, kaya kaki, kaya mata, nang kaya talinga, nang kaya syahwat. Macam-macam ai anggota nang kelihatan kita ni. Jadi semua anggota kita, kita anjurkan, kita tujuakan ke dalam tujuan Islam kita, ya. Sebagaimana contoh, nang kaya contohnya kita disuruh urang puasa. Nah, itu contohnya kaya itulah, ya. Di rukun Islam tu rukun keberapa jar? Rukun keempat kah? Ada nang madahkan ampat, ada nang madahkan nang ketiga kalo, pian, bahwa puasa di bulan Ramadan hukumnya wajib. Nah, puasa itu bukan hanya dengan niat aja. Bukan hanya dengan niat, tapi dengan anggota, yaitu kita menahan daripada makan, menahan daripada minum, menahan daripada syahwat. Nah, itu anggota tu. Jadi, kada mungkin, kada mungkin urang bisa melaksanakan rukun Islam amun kada memakai anggota. Nah, itu kada sah, kada sah. Nah, itu sebagai contohnya tu nang kaya itu. Atau naik haji sama jua contohnya kaya itu. Amun naik haji pun sama jua. Naik haji, kita baniat aja umpamanya handak naik haji, tapi kita kada ke sana, kita kada beumrah, kita kada tulak ke Mekah, kada kawa. Nah, jadi kaya itulah. Jadi jaka bahasa Islam itu semua anggota nang kita laksanaakan, kita kerjaakan di situ. Nah, paham sudah kita mun kaya itu. Nah, mudah-mudahan kita bisa melaksanakan. Mudah-mudahan kaya sembahyang, contohnya ya, kalau sembahyang, sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang isya, sembahyang subuh, sembahyang maghrib. Nah, barataan tu pakai anggota tu. Pakai gerak diam kita ya kalo lah, berdiri, kita rukuk, kita sujud, kita i'tidal, kita duduk di antara dua sujud, kita, nah, barataan pakai anggota. Kada mau pang urang niat aja dengan sembahyang. Aku niat sembahyang, tapi kelakuan awak kada sujud, kada i'tidal, kada mau. Lih, kada mau, kada mau. Mun seandai ada nang kaya itu, berarti lain tu, lain ajaran daripada Rasulullah. Ini ajaran daripada Rasulullah tu kaya itu seharusnya. Mudah-mudahan kita bisa memilah-milah nang mana ajaran nang bujur, nang mana ajaran nang kada bujur-bujur. Mudah-mudahan kita bisa memilah-milah, bisa memilih-milih tah. Kita kurangi sedikit suaranya nang di atas lah, biar lah anu ke swing. Ada lah pian situ nang di atas. Nang sebelah kanan sedikit aja pian, sedikit aja. Nah, sudah, nggih. Dan adalah makna Islam, dan adalah makna Islam itu pada lugat, pada pengertian am, banyak daripada iman. Dan iman itu khas, khusus. Dan adalah iman itu satu juzu, satu bagian daripada Islam yang terlebih mulia atau nang terlebih utama. Jadi nang lebih utama iman hulu dikaji. Iman dulu diperbaiki tah. Nang lebih utama itu. Dan tiap-tiap tasdik, tiap-tiap membenarkan itu sama aja taslim, sama aja taslim. Dan tiap-tiap taslim itu tasdik. Nah, sama aja tu lah pian. Jadi taslim kah, tasdik kah, nya sama aja. Nah, itu jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Tasdik tadi apa? Membenarkan. Taslim tu apa? Itu kada menentang. Nah, itu tu jaka bahasa kitanya taslim itu. Yakni tiap-tiap iman dinamakan Islam dan tiap-tiap Islam masuk di dalam iman. Yakni sah apabila kita katakan orang yang mukmin itu orangnya Islam, tetapi tiada lazim, kada cocok, kada pantas daripada orang nang Islam itu dikata mukmin yang sempurna atau mukmin nang kamil. Jadi belum tentu orang nang Islam tu beisi imannya sempurna, belum tentu, boleh jadi imannya kurang, boleh jadi imannya tu masih naik turun, naik turun. Nah, itulah biar. Nah, tapi kalau iman pang ada, ada iman, cuma kada tahu lagi ganal kah, halus kah, kecil kah, besar kah, kada tahu. Nah, terkecuali inya bujur-bujur dikajinya tentang masalah iman, diamalkannya tentang masalah iman, hanyar kaya itu. Hanyar inya sempurna, hanyar inya kamil. Itulah. Nang kita pelajari dahulu lagi kakanakan apa jar? Rukun iman tu ada anam leh. Nang pertama, amantu billah. Percaya lawan Allah. Nah, percaya lawan Allah tu banyak tu penjabarannya tu. Bukan hanya sekilas kalimat itu aja, kada. Jadi percaya dengan sifat-sifatnya, percaya dengan zatnya, percaya dengan af'alnya, percaya dengan asma-asmanya, kan gitu kalo lah. Itu harus dipercaya. Dan percayanya itu kada mau jua setengah. 50% kah, 70% kada mau, musti 100. Sebagai contoh, umpama gempa bumi, imbah itu pulang tsunami umpamanya. Nah, jadi kita yakin dah, amun bujur kita yakin itu nang mamparbuat Allah, dasar bujur beiman ta. Nah, tapi kalau seandainya masih ada ragu, ya jua kah jar? Atau itu mun kada makhluk jua sako nang menggawi ta. Nah, jaka bahasa kitanya kaitu, nah, itu kurang yakin berarti. Nah, keyakinannya itu, caranya itu baandak di dalam hati. Kada mau pang di muntung ni, kada mau, di dalam hati. Seandai di muntung tu gin kada sah. Iman tu batal dapatnya di muntung. Lain iman, muntung ni gasan alat bantu, alat bantu nang di dalam hati. Nah, sedangkan iman cara kinerjanya di dalam hati. Itu iman dalam hati. Munnya di muntung ni lain kisah, lain iman di situ lah, ya, lain. Alat bantu iman. Alat bantunya iman. Tapi nang bujur hakikatul iman andaknya, letaknya di dalam hati. Nah, si hati tadi amun bujur yakin, janya Allah janya nang maulah tsunami, Allah janya nang maulah gempa, Allah janya nang maulahkan daur urang ni umpamanya ni, Allah janya nang maulahkan corona umpamanya kaya itu, dasar bujur beiman tu. Tapi hati, tapi kada muntung, kada muntung hatinya. Nah, adapun hati ujar guru kadada suaranya. Kadada suara dan urang pun kada tahu itu hati. Amun jar sidin tasuara, itu boleh jadi menjadikan alat bantu, boleh, kada papa. Nah, tapi kalau seandainya kita urang nang awal, kita urang nang mubtadi, nang awal-awal belajar, jar sidin mun kawa banyak-banyak disimpan dulu di dalam hati. Karena kalau rancak takaluar, sering kita sudah keluarakan itu, kadang kalanya hilang kena, kadang kalanya hilang. Kadang kalanya hilang. Dikarena boleh jadi kita bisa ria, boleh jadi jua kita bisa ujub, kan di situ kena bisanya. Mudah-mudahan kita kada kaya itu ya kalo, mudah-mudahan. Jangan sampai sayang ilmu nang sudah dimasukakan ke dalam hati takaluar, sayang ya kalo. Sayang banar. Ilmu tu anugerah daripada Allah Ta'ala. Amun sudah dimasukakan ke dalam hati, sayang mun kita buang. Nya Allah Ta'ala kada maambil ilmu tu kecuali kita nang maulahnya, maulah itu keluar. Nya kada diambil Tuhan pang, mun dalam Quran tu kaya itu ya kalo ya. Jadi ilmu nang sudah dimasukakan Allah Ta'ala dalam hati itu Tuhan kada maambil. Ini bahasa-bahasa syariat dulu lah, bukan bahasa hakikat. Jadi seandainya ilmu itu keluar, berarti kita jua nang maulah keluar. Kita nang maulah keluar. Dikarena hati kita tu rusak kah, ujub kah, rasa hebat pada urang kah. Nah, mungkin boleh jadi kaya itu. Nya rasa, pangrasa lah. Pangrasa. Nya mun di muntung ni kada ada sebabnya. Kada kawa diasi. Kalau sudah nang di dalam main, nah itu tu bagus ta. Bagus. Jadi muntung ni hati-hati. Kalau kau pina tetipu. Nang iyanya tu di dalam hati. Habis. Wallahu a'lam. Adapun makna iman dan Islam itu pada syarak, pada hukum syariat, pada hukum syariat lah ya. Pada hukum syariat yaitu terkadang, terkadang keduanya itu satu makna, satu arti, seperti firman Allah Ta'ala, "Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin." Itu. Quran, Quran lah. Artinya, maka, ya Allah Ta'ala, kami keluarkan akan seseorang yang ada di dalam rumah itu. Fa akhrajna, maka kami keluarkan, man kana, yang adalah ia, fiha, padanya, minal mu'minin, daripada orang nang baiman. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin. Maka tiada kami dapat di dalam seseorang itu selain daripada orang nang muslim. Jadi mun sudah dikeluarkan itu orangnya beiman. Nah, beiman itu sama ai muslim jua. Jaka bahasa kitanya tuh kaya itu aja gin lah. Man kana fiha, man adalah orang nang dikeluarkan daripada orang nang baiman, fama wajadna, dan tidak akan ada dan tidak akan jadi, fiha, padanya, ghaira baitin, fiha, padanya itu orang nang baiman, selain daripada rumah, minal muslimin, daripada orangnya muslim jua, sama-sama muslim. Jadi satu aja, beiman, beiman lawan muslim sama satu arti di dalam satu dalil, itulah ya. Terkadang tapinya, bukan mutlak adalah. Lain mutlak itu terkadang. Dan tiada dapat pada ketika itu melainkan satu rumah jua, yakni adalah murad yang dimaksud dengan mukmin dan muslim itu pada ayat ini satu jua, dikarena orang yang di dalam satu rumah itu yaitu orang nang mukmin dan orang nang muslim. Nah, itulah biar. Jadi satu kata aja Allah Ta'ala menyambat mukmin ya ai jua muslim. Nah, itu telah ya, itu. Kaya contoh rukun Islam ni lima kalo lah. Rukun Islam ni lima kalo. Jadi urang handak syarat masuk Islam musti pamulaan tu manyambat syahadat kalo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jadi apabila urang sudah manyambat itu syahadat, insya Allah masuk sudah inya. Inya Islam sudah, nah cuman inya belum lagi menjalanakan nang lain. Nah cuman mun masuk, masuk dah Islam. Amun mati inya, mati Islam dah. Kadanya mati kafir pang, kada. Walau inya kada sembahyang dulu pamulaan. Pamulaan pang lah, bukan nang sudah nang 2-3 tahun, kada. Pamulaan Islam nih, pak langsung mati. Nah, itu Islam tuh sudahnya. Islam sudah. Insya Allah, munnya inya ada iman, bujur-bujur inya berislam, insya Allah masuk ke dalam surga inya. Diangkut Tuhan kena walau banyak dosa tah. Itu keuntungan orang nang baiman tah, untung orang baiman tah. Makanya kita sesama orang Islam ni lah, kita kada tahu pang hati orang tu nang kaya apa leh. Jadi kita disuruh tu oleh guru-guru kita, oleh di dalam kitab sama sangka baik kita lawan orang Islam. Kita kada tahu pang hatinya tu nang kaya apa ya kalo. Mun seandainya salah, mudahan baampih inya. Mudahan inya kada lagi maanukan kesalahan inya ya kalo. Itu ja pang lagi jua tinggal kita. Inya apa jar? Innamal mu'minuna ikhwatun. Bahwasanya orang nang baiman, orang nang beisi iman, orang nang Islam, inya basaudara. Ikhwatun, basaudara leh, basaudara. Fa aslihu, fa aslihu baina akhawaikum. Fa aslihu, maka babaik-baik kalakuanlah, baina akhawaikum, di antara saudara-saudara ikam, jar Allah Ta'ala. Wattaqullah. Takutan lawan Allah Ta'ala. Bujur-bujur takutan lawan Allah Ta'ala. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan jadi orang nang disayangi, jar Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ikam jadi orang nang disayangi apabila bujur bakasih sayang. Tapi kalau kada bakasih sayang, kada mau. Nah, itu tu lah, biar. Mudahan kita bisi jua kasih sayang lah. Mudah-mudahan banar kita bisi jua kasih sayang. Ya paling kada dulu nang barang parak dulu kita kasih sayangi ya kalo kakawalan ya kalo, seandainya ada nang behutang hutangi mun mampu, boleh mun mampu. Ya bisa jua kawan nih mahakali, aku bisa kah behutang 2 M ja han, itu kan tuh itu ngarannya membungul lah. Adanya handak maanu, munnya semampu-mampu aja kada apa-apa, hutangi aja, tolongi aja, itu maksudnya kaya itu. Itu tandanya urang baiman nih. Mun di dalam kitab Manakib tu apa jar? Bahwa urang nih handak malunakkan hati yang keras, handak menguatkan keimanan nang kuat, bahwa ia salalu menolong atau menunaiakan hajat segala orang nang Islam, segala orang nang baiman. Dikarana itu akan kuat keimanan inya, akan kuat baibadat inya lawan Allah Ta'ala. Kan kaya itu dalam Manakib ta. Jadi mun seandai kita nih, kenapa iman kita kurang tarus? Kenapa baibadat kita pongoler? Nah, kemungkinan di situ kalo menolongnya kita kurang lawan orang. Menolong kita kurang lawan orang Islam. Nah, mungkin di situ kalo kita. Ulun ja bahari rajinan ja sembahyang, rajinan baibadat, rajinan membaca nang Quran, membaca salawat, membaca zikir, wahini pongoler ja. Nah, kemungkinan di situ kalo menolonginya koler jua. Nah, itu ja pang. Jakanya menolonginya bagus aja, kada apa-apa. Nah, itu pang lah. Itu pang kadang kalanya di kita jua nang kebanyakan kurang, bukan di urang, kada di kita nang kurangnya kalo pian. Tapi insyaallah kalo bubuhan pian ni kada pang, baik-baik berataan insyaallah lah. Ya, rajin-rajin berataan insyaallah. Nang membaca ni banar kada tahu lagi lah. Ya Allah, ya Rasulullah. Mudah-mudahan baik kita berataan leh. Mudahan bagus kita berataan insyaallah. Insyaallah kita tekumpul lawan urang nang baik, insyaallah hasil pun jua baik, insyaallah mudah-mudahan baik seberataan. Dan terkadang berlainan makna iman dan Islam, seperti firman Allah Ta'ala, "Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Itu. Telah berkata beberapa orang Arab, ujar sidin, telah beriman kami, ujar orang Arab tah. Kata olehmu, tiada kamu beriman. Jadi Nabi kita disuruh Allah Ta'ala sambat kepada orang nang Arab nang menyambat dirinya beriman, padahi inya bahwa ikam itu kada beriman, jar Nabi kita. Nah, itu. Sampai oleh kamu dengan Islam, kecuali ikam harus bujur-bujur mengerjakan Islam. Nah, itu maksudnya kaya itulah. Jadi bukan hanya di perkataan kada, Islam itu harus di anggota jua, harus digerakkan jua. Nah, itulah pian. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa ma'nahu istaslamna biz-zahiri, fa arada bil iman hahuna tasdiqal qalbi faqat, wa bil islami al-istislam zahiran bil lisani wal jawarih." Artinya, makna Islam menurut Imam Ghazali, kami pada zahir jua tiada beriman di dalam hati. Maka dikehendaki dengan iman pada ayat ini yaitu tasdiqul qalbi. Tasdiqul qalbi yaitu membenarkan di dalam hati. Itulah ya, makna iman di situ. Dan murad berkehendak dengan Islam itu yaitu menerima pada zahirnya jua, yaitu dengan lidah dan dengan segala anggota. Nah, itu. Jadi jaka membenarkan dalam hati iman tak. Nah, jadi yang kedua membenarkan dengan lidah Islam, yang ketiga pulang membenarkan dengan segala anggota Islam jua. Itu menurut Imam Ghazali. Nah, itu ja sudah. Itulah ya. Mudah-mudahan ai kita kawa. Mudah-mudahan sempurna kita iman lawan Islam. Nah, masalahnya itu ja lagi pondasi, itu ja lagi harapan kita kawa nyaman di sana. Nyaman di mana? Di akhirat kita. Salain pada itu kada mau nyaman. Kada mau nyaman. Tuhuk jua kita sudah sakit di sini lih. Tuhuk sudah dihina urang, makan kada kaya urang, peralatan kada kaya urang. Nah, itu pang. Jadi mudah-mudahan di sana merdeka jua kita, mudah-mudahan lah, mudah-mudahan. Uyuh jua pian di dunia ini, uyuh sudah. Uyuh. Ya, sesugih-sugihnya kita kada mau jadi sugih kaya urang bos batu bara, ya Allah. Kada kawa jua, kada kawa. Jadi bagus kita usahakan untuk sugih di sana ja gin. Di sana tuh permata bebuangan, ya kalo lah. Rumah sejauh mata memandang itu di sana, itu kada khayal lain. Itu kisah bujur nang Nabi kisahakan tuh sampai tersurat di dalam Quran. Jelas Quran tuh menjelasakan ini surga nang kaya ini, ya Allah Ta'ala dikisah. Nah, tinggal kitanya aja lagi percaya kah kada, kada kaya itu. Nang kaya itu kita percaya kah kada kah, itu ya kalo. Jadi percuma aja tuh bagi urang nang bujur-bujur berakal, bagi urang nang bujur-bujur beiman, insya Allah musti mengusahakan nang di sana, kada mungkin nang di sini kuat. Seandai di sini diusahakan jua, tapi kada seberapa. Kada seberapa. Nah, bukan mausahakan lebih nang di sini pada nang di sana, kada ya. Kalau intinya nang di sana nang kita lebih-lebihkan usaha. Nang gasan kita nyaman di sana tuh, adapun di sini kita ya silahkan handak lebih, cuman lebih bagus lagi, lebihkan jua di sana. Ya kan gitulah. Itu kita lebihkan. Kita tahu aja sudah, paham aja jua sudah, mulai bahari sudah paham aja. Datu, nini, abah, ada nang matian sudah ya kalo, nah artiannya kaya itu tuh. Sudah tahu artiannya sudah mati, nah tinggal kitanya, kita tunggu-tunggu gilirannya aja lagi. Yang anum kah yang tuha kah, ya ada ja masanya kena, kada tahu. Nang ngaran umur ni kadada baunya pun. Nih, imbah tuntung majelis ni kah, imbah tuntung bulikan ni kah, kada tahu. Atau pas guring lawan bini kah, kita kada tahu. Tahu, Izrail 77 kah? 70 kali lah. Izrail itu 70 kali jar. Melihat kita nih, setumat-setumat menjinguk, Izrail 70 kali tuh. Cuman lantaran kita mungkin lah, kita ni kada peingatan dan kada tahu. Nah itu. Padahal Izrail itu 70 kali meminandui jar kisahnya jar. Izrail lawan kita, amunnya kita bagus diingatinya, oh bagus aja nih urang nih. Mudah-mudahan kena pas waktunya inya, inya tuh kucabut jangan sakit. Mudahan Allah Ta'ala melihatakan surga lawan inya. Ujar Izrail kaya itu. Kan kaya itu inya berdoa pun. Mun seandainya jar guru kita tuh, di dalam 70 kali tuh dilihati oleh Izrail, di antaranya kita ada tegawi nang kada baik tuh, menyumpah tuh Izrail. Menyumpah inya. Seandainya umpama kita menculasi urang, badusta kita lawan urang, atau menggawi nang kada baik dah. Jadi apa jar Izrail, kaina ikam hawas kutunggu kena pas masanya kena kuhanggus inya. Nah, itu Izrail tuh, maka kada gampang-gampang dihanggus Izrail. Oh, kada gampang-gampang, kada gampang-gampang. Ya, mudah-mudahan ya kita kawalah, mudah-mudahan kita katuju peingatan lah, nah, mudah-mudahan beingat tarus kita, beingat tarus. Nah, itu pang bagusnya letaknya majelis ilmu tak. Itu wadah kita meingatakan nang sudah-sudah. Ya, itu pang letaknya majelis ilmu tu, alhamdulillah. Mun seandai di rumah kita jarang ingat lah, jaka di majelis tu itu pang. Kadang diingatakan, kadang kitab nang meingatakan, kadang kawan nang meingatakan, nah, itu bagusnya. Mun sudah ingat, alhamdulillah. Babagus pulang kalakuan, nah, itu pang bagusnya. Kada apa-apa, ya. Nah, habis ya kalo. Nah, sampai situ ja gin dulu lah, pian kita sedikit barang malam ini. Mudah-mudahan dengan berkat sedikit nang dibaca, mudahan kita seberataan kawa maamalakan, dan ya mudah-mudahan kita seberataan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, berkah Rasulullah, berkah guru-guru kita, berkah pengarang kita, berkah orang-orang soleh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.